Mi da di kai Mamke, mi ta tjai famii na Olenga. Mi mma köndë di kai Gengestonu, mi tata köndë di kai Bonsweki. Boo taa i wooko di mi ta du hën di kai mi ta tëmbë, mi ta mbei tëmbë. A kabi pasi lijo mi lo go. Wë bika stonu dë ala, wanlo stonu dë ala, nöö ala mi nango wasi, ala mi nango sindo. Nöö hën mi feni di kai wan udei möön hanse kamian u Gengestonu, i stonu a lijo, a kabi pasi ala. Kë wan udei soni di u bi si kumasa dë booko edi sö, u fa u ta libi a Saamaka, kë di kai boo taa sëmbë di na Saamaka lijo a ta kaba ta fusutan i libi fii. Plus u feni taki taa kandë a bi sa bunu tu taki taa kuma ee dee takiman o tei wan bosroiti. Fu de bi musu sa taki ku u bifö a Saamaka lijo san fa u ta pakisei u bepaalde soni bifö de boo taa tei wan beslissing taki taa de o du wan soni da u. Dee soni di Mamke taki, da pakisei dee mömëni Saamaka sëmbë abi udee soni di pasa a fesi. A di yaa 1964, hën gaalanti u Saana tapa di wata mei di Afobaka dan. Boo taa 1560 hektai sö u di matu singi. Sö a waka taa umëni Saamaka sëmbë lasi sondi u de ku goo u de. Sö seei a waka mei umëni Saamaka sëmbë komoto di sa fanöudu kamian u de, ku dee kamian u dee gaan sëmbë u de. Dee mama ku dee tata ku dee afo u sëmbë kuma Mamke sö, di abi u komoto di sa tan kamian u de, fölöisi go a oto tan kamian u di Saamaka lijo teka a singi. Di fölöisi bi dë wan gaan soni da dee Saamaka sëmbë. Te ku di daka u tide, a di a de mëni eti. Nöö te i luku dee fölöisi köndë, de a wan bunu libi eti. Kuma kaw bi dë. Wan kaw ku aki, nöö u ku a wan oto sëmbë kamian. Dus nöö de o da i bijvoorbeeld 10 meter. I musu njan go doo dë, i á sa aba. Nöö kaw bi dë, nöö u bi abi boven 1000 meter fu u sa njan go. Sö nöö te i luku ën te i kaba kë, nöö i ta de a i kamian, nöö i ta dë kuma wan sowtu fasi pantapanta. Tide daka sëmbë ta komoto a oto kamian ta ko u ko suku u wooko möni ku dee peipei gudu u di Saamaka lijo, kuma dee masikapeiman, dee ta wooko gowtu ku dee ta wooko pawu. Ma gaansë u de ná ta kaba ta fusutan unfa di tjubii u di matu dë fanöudu da di amanjan u dee Saamaka sëmbë. Hën da kuma fa a sai dë, nöö mi, mi ta mbei boto. Hën da mi a fanöudu u go faa 1000 pawu. Wan kudu pawu nöö mi ta faa u mbei wan boto. Ma ee di sëmbë koo, nöö a ta puu dee pawu ton ton, kub kub ta tja go, ta lai container ta tja go. Nöö hën da an u faa wan aki, a faa wan 10 meter. San se aki tu a o faa. A o faa san di dë fanöudu ku san di ná dë fanöudu. Nöö hën da i matu vernietig. A di 2014 wanlo okanisaasi tja wan duko da dee Saamaka sëmbë u heepi de u di a möön taki. Di du aki dee bakaa ta kai participatory 3D modeling. A dë wan du teka dee sëmbë di ta de a wan kamian ta mbei wan geesiwan u di kamian buta a kaita. Dee bakaa kai ën 3D kaita. CTA supports the adoption. Di okanisaasi de ta kai CTA ta taampu a sëmbë baka u di bei a geesi kaita. Sö wan fasi u ta heepi dee sëmbë dee gaalanti á ta luku apaiti, u feni wan fasi u tja dee sabi u de ko a fesi u gaalanti sa jei de. Sö de sa feni wan taki a dee pakisei dee lanti abi u seeka köndë. Saamaka lijo kaita fu u. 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 Communities who have their maps. Te sëmbë abi kaita u di kamian kade ta dë, de sa ta konda da oto sëmbë möön finifini u di kamian u de. The ultimate goal of this project is to preserve. U kë mbei dee sëmbë tjubi dee soni dee dë fanöudu da de, fëën hedi u de a di mbei u di kaita baka. Bika umëni sëmbë kë ko du sondee a di pisi wata. Awansë i abi dee sondi u di kamian dee dë fanöudu da dee sëmbë dee ta de aki. A wan oto së umëni sondi de a di kamian u wooko möni. Gowtu dë u wooko, lijo dë u mbei dan, pawu dë u san, umëni soni dë u puu a di se aki. Fëën hedi di du aki musu tja sondi ko a fesi di dë fanöudu te gaanlanti u Saana kë buta a pampia unfa di köndë musu seeka, nöö de sa buta mëni a dee sondi dee dë fanöudu aki. Na hii sëmbë bi wai di de jei taa de mbi o bei wan geesi kaita u di kamian u de. Wë bika kaita u di Saamaka Lijo bi mbei a fesi kaa. I fosu leisi mi bi jei sondi u di a geesi kaita di de bi o mbei u i Saamaka köndë, u i Saamaka Lijo, i makete kaita di de bi o mbei. Nöö hën mi bi hakisi miseei taki taa wë de bi a wan kaita kaa, wan pampia kaita bi mbei kaa, nöö faandei di a bi dë fanoudu fu u bi mbei ete wan kaita. Oké, mi fii taa wan project ta kon aki. Maar a bi dë nöö taki a fesi nöö sö meni project bi kon toona go baka. Èn u á sa faandei mbei ba de na go. Dus ma u howpu taa disi á mus go möön. A mus dë wan waiti soni da u a di busikondë, taa wë hën da wan project kon, u seeka i matu soni da u, fu u sa si u dei baka mii mus sa si. Taa wë nöö sö de seeka ën buta, a i së o bunu. Fa na hii sëmbë bi dëk u di pakisei u di a geesi kaita seei, dee Saamaka sëmbë piki aai u ni mbei u di a geesi kaita go dou. A longi baka di dë hën dee mii bigi wooko a i fosi pisi u di a geesi kaita, de mbei di goon pisi u di kaita ka de fiti buka taa u kon a di kaita. Na u fii ën kwalijk bunu. Taa dee jonkuwan, dee seei di a mbei u i map, dee seei si fa a dë, nöö hën da te u dee lon aki de an dë möön, nöö de sabi precies taa oké, sö i soni na dë bi seeka. Sö wan kaita sa tja kenki ko a di fasi fa dee gaansëmbë ku dee jonkuwan ta si sondi, a sa heepi jonkuwan lei u dee gaanwan. A ɔmëni kamian te ka dee kaita aki ta mbei, dee sikɔɔ ta wooko ku dee kaita u lei sikɔɔ mii sondi u di pisiwata ku sondi u fositen. Mi si kuma dee sëmbë di fɔlɔisi dii wata ko, dii da mbei, o abi sondi u taki seei da dee jonkuwan u di kamian te ka de bi ta dë biföö de fɔlɔisi dii wata ko singi di köndë. Dii goon pisi u di kaita mbei hën dee gaan wooko ko a waa, di dë da i pisi kuma kɔlɔlu sö, kuma maaka sö, dee ta kon da sondi fa dee Saamaka sëmbë ta libi ku fa de ta mbei fanoudu u di matu u de. Hën di de kaba u dui pisi naandë hën dee sëmbë u dee peipei köndë ta bigi ta ko. Dee gaansëmbë fu u taki u köndë ën ta ko. Omdat dee bi sa sondi u i kamian nöö dee ën ta ko. Hën di de ko, hën de ko bigi ta buta te ka bijvoorbeeld dee kiiki dë, unfa de ta kai sö wan kiiki, na a së pandasi kamian dë. Boo taki taa dee gaansëmbë di de ko, hën de ko buta a i kaita, dee i lijst di u bi mbei taki taa dee soni naandë hën de kë si a i kaita. Ma i sö di sa i bunu tö. A sö i ta tei kumutu a lisipansi sö i ta mbei di bɔkutu aki buku sö. Ja, dus. Hën nöö a sö i aki bunu. U dë eerste lisipansi di a i buurt. Ja. Aki dus aki, hën da i koboi di aki. Wan u dee gaan pisi andi mbei u di kaita hën de kai Dii Abii Fëën, u lei köndë ku dee sëmbë u foto dee di kai. A unmëni kamian i pisi aki ta dë di fosu leisi ka sëmbë u di kamian ta kon da sondi u de, nöö dee koma ta hai ka. Sö lanti taki, da mi taki ma i lanti taki sö. Na u da tangi fu di gelegenheid di da mi. The map is not Na i mei u di kaita hën da kaba u i wooko iti. Di wooko di u kë du hën de kai u kë da sëmbë wan fasi u sa seeka sondi u de seei. Nöunöu Mamke ko ta si di mbei u di a geesi kaita u di Saamaka Lijo oto fasi. Kuma fa kapiten u Yawyaw bi konda, na kapiten u Yawyaw bi konda, ma hii unmëni sëmbë bi konda taki taa unmëni soni di de bi mbei a dee kaita u fosu dee de bi mbei tö. Unmëni soni di a bi ta ko a i kaita liba. Nöö tide mi si taki taa sëmbë breiti, dee sëmbë dee wooko a i kaita liba de breiti, u de piki gaan lanti taki taa hii dee soni dee de kë si a i kaita, dee de buta a i kaita nöunöu. Wan u dee bunbuu sondi u di kaita dë taa hii dee köndë tuu di de a di pisiwata ko a di kaita liba. A unmëni kaita na hii dee köndë tuu ta dë u si. Nöö dee sondi aki buta di libi u dee Saamaka sëmbë wan sowtu fasi, sö seei a sa tja baka pisi da di amanjan u de tu. Fosu mi bi ta hakisi miseei wë, ka mi sabi taki taa mi opa bi a goon ai meer. Nöö hën mi ta si taki taa unfa a ta kumutu ai Saana lijo naandë, faandee di a ta kumutu naandë u koti goon a helemaal te ai sö meer ala. Nöö ai mbei u kaita baka aki mi ta jei umeni sëmbë, umeni sëmbë ta leg mi peipei uit fa u de ai mbei fëën liba, taki taa kuma fa i köndë, wan oto köndë daai kamian. Nöö bepaalde soni sö ja si ta du ai së kamian naandë. Dus fëën di i abi u go ai meer ala, nöö ala bijvoorbeeld jo go koti goon fii. Hën mi feni taki taa dika i wan u dee möön belangrijk soni di mi lei ai mbei u kaita baka. Petrisi ta si di mbei u di a geesi kaita kuma wan fasi fa dee Saamaka sëmbë sa buta fesi ten sondi u de a pampia. Wan sondi u da de möön taanga ku wan fasi u de sa seeka di a manjan u de. Taki aba pakisei u mbei kaita, nöö a dee lasti dei aki a bi dë taa di ku di feti di u ta feti taa u kë leti a di pisi kamian ka u ta libi. Boo tei wan jei, wan voorbeeld, wan kiiki. Nöö i si taa kiiki ko a di ai kaita, ka dee köndë dë, nöö u ta bebe kiiki wata. Nöö ee gaanlanti musu da sëmbë konsensi ai pisi kamian ka u ta libi. Nöö di u si ën duidelijk taa i köndë aki, i kiiki dë hënmaa u fëën hën kule go dë. Nöö i da konsensi ai köndë baka. Nöö i dozer wi ma. Nöö te i bron oli ofu i kasi, i diesel kai ai matu. Nöö e tyuba kai. Nöö a o kule go ai kiiki. Nöö te a kule go ai kiiki, nöö i kiiki o kule go kai köndë dë. Nöö dee sëmbë o bebe i diesel wata. Nöö a bunu, ee gaanlanti sa fusutan, nöö di o si taa oo, na kowonu dee man ta taki wan soni nöö a kaba, ma ai ta taki wan soni di abi inhoud a dendu. Mamkë si kuma dee Saamaka sëmbë sa seeka sondi de seei u sa tja kenki ko, u tyubii di fasi fa de ta libi, biga fa Saamaka sëmbë ta libi, a dë u fende a oto kamian a goo liba. A di pisi aki seei di a geesi kaita sa heepi. Wan u dee soni di mi bi o kë si u i Saamaka lijo, hën dika mi bi o kë fu u bi hoo i Saamaka lijo fa a dë hansi hansi aki, fu u á musu nasi ën kaba sösö, fu u á musu koti dee pau fuu tuu, taki taa matu á dë möön. Nöö i kaita sö wan fasi a sa heepi u fu pakisei unfa fu u du ku dee sundju fuu, fu u á musu ta tuwën ai lijo ta sundju i lijo möön. A di së u mamkë ku oto Saamaka sëmbë di mbei u di kaita tja umeni pakisei ko a fesi baka. Sö seei a taanga di fii u di e da Saamaka sondi ku di fii taki taa de da Saamaka sëmbë. I fasi fa mi ta fii, i sunja di mi ta sunja nöunöu, mi ta sunja taa baka wan jaa eti. Nöö hën da u ku dee baka mii, dee mii u mii, zowel dee oto oto sëmbë mii, u sa dë möön waiti taa u ta fii useei taa u da wan Saana sëmbë. A di fasi fa i kaita mbei aki, nöö u ta si taa wë nöö u o dë wan taanga sëmbë ja ai gemeenschap u Saana. A di u tu pisi u di wooko u ta luku möön fini fa dee sëmbë fu aki ta wooko a dee peipei kamian dee de bi buta a di kaita a di fosi pisi u di wooko. Sö seei tu u ta luku andi ku andi u sa pasa ku dee sondi u di matu te pasi pasa a wan kamian. Hii dee sondi ko ai geesi kaita tuu de puu buta a computer denu, u te wan sëmbë abi ën fanöudu u de sa feni ën. Hën de mbei pampia wan u dee kaita di de puu buta a computer denu paati da dee kabiteni ku dee basiya, ku dee sikoo mii, ku dee sëmbë, ku di universiteit, ku oto fanöudu sëmbë. Di hii dee sondi aki seti hën i ten dou u dee Saamaka sëmbë wooko ku di a geesi kaita waa. Te u musu pakisei dee sondi sa pasa te pasi pasa a wan kamian, nöö wan u dee sondi dë fanöudu hën da dee sëmbë musu dë seeka seeka. U te di yuu dou de sa sabi fa de musu wooko ku dee fanöudu sondi u di kamian. Dee gudu di i kamian abi da dee sëmbë u di kamian seei, ma da hii Saana sëmbë tu. In this exercise, we are now in a transition. A di pisi u di du aki u ta luku dee sondi dee dë fanöudu da dee sëmbë. U ta luku unfa dee sondi aki o tooka ee pasi ko aki. Dati wan taki u kë luku na un pisi di á dë taanga. Dee sëmbë seei hën o luku na un pisi di á dë taanga. U de musu sabi na un pisi poi sa ko a di matu ku dee gudu u di matu dee dë fanöudu da de. U de sa si unfa dee lo sondi aki o sa dë möön ee pasi dou. Vis-à-vis the presence of roads. Sama kali yu kaita fu. Sama kali yu kaita fu. Ja, dus bijvoorbeeld efu den sma wani meki wan pasi bijvoorbeeld dë a bakasei. Dus da u si taki a kaata e soi taki dja i nö man go, want kandë de vrouw malpa de dape. Of dape, want a malpa, na a malpa u e meki njanjan oli. Fi i kan njan ptata, bori fisi, bori meti, ala sowtu sani i e bori anga malpa oli. En a malpa oli dati switi altijd. A kan sori ook tu taki a pisi fu a busi dape, kandë de bigisma be du kulturu dape. Dus da a pisi dati i nö man go srefsrefi. Dus so i abi den sani leki toerisme. Efu wan sma wani meki wan toeristensoord, dus a kaata srefi kan sori taki no, i nö man meki a kaata a sani dape. Ɔmɛni nyunyun wooko ta ko ta tja kenki ko a de matu. Ma na dee pawa wan ta fii ën, ma hii san di ta wooko ku de matu tuu ta fii ën. Na dee sëmbë di ta de a di kamian wawan ta fii ën, bi o taa hii Saana sëmbë. Ma nyunyun pasi ta tja nyunyun fasi u sa waka doo a dee sondi u di matu. Sɔsei a ta tja nyunyun fasi ko u mbei möni. Kumafa a de aki wan nyunyun toeristkampu sa tja wooko ko, a sa tja sei da dee sondi dee sëmbë ta mbei. A di pisi wata u yawyaw i fasi fa dee sëmbë ta si di ko u pasi a di kamian dë peipei. Di a geesi kaita ku di pampia kaita di de mbei fëën sa heepi dee sëmbë u di pisi wata dë u de fiti a wan. U bi buta dee sondi u di matu a di a geesi kaita kaa. Nöunöu u ta buta pampia pisi di i sa si pasa a di kaita liba, fu u sa luku dee oto sondi dee dë fanöudu. Kuma dee kamian te kande ta sanpau, te kande ta puu ubi u mbei osu, hibiwan u dee sondi aki, u ta dawto kololu, fu u mu sa si unfa tan u de u dë nöunöu, ku unfa a o sa dë a di a manjan. A sö wan fasi u kë puubei u pakisei di a manjan libi, fu u dë seeka seeka da di yuu kenki o ko. Sö wan u dee sondi ta dë sëmbë booko i di te de pakisei taa pasi o go a bepaalde kamian de kai. Kumafa a de aki ee pasi waka pasa a hafu köndë baka of go a bepaalde dipi sö a i matu sö. Sëmbë o ta kumutu a foto seei hia hia fa u ta si de ta kumutu nango a oto köndë ta hondi. Nöö di dëën de kai wan u dee sondi dee mi ta jei sëmbë ta taki taa de ta pakisei fëën, a ta da de booko i di taki taa sëmbë o ko hondi dee mbeti kaba tuu. I fasi fa i kaita aki sa heepi u, dati wani taki wan u dee sondi dee u ta du ën de kai u ta luku dee sondi dee u abi fanöudu a Saamaka aki, unfa a o dë, unfa i situwatsi u de dë ee pasi ko a i kamian. Wan situwatsi u bi abi laasi aki, dati wani taki de kai dee sëmbë hakisi de dee pakisei u wan pasi. Ee de dë eens taki taa de mu mbei sö wan pasi, hën i de tuu piki ai. Hën baka dati di de go luku ën te fa de kaba de ko si taa nönö, na bunbun sondi de du naandë. Nöö ee u wooko a i kaita aki liba go doo sö du onderzoek u dee sondi aki, un baka pisi a o tja ko da u te pasi ko. Te sëmbë ko taki pasi soni ku wan oto leisi möön, nöö hën de kai u abi dee pakisei naandë kaa fu u tja go saka da de bifö u piki ai of bifö u piki nönö. Nöö a i fasi naandë a ta heepi u möön bunu fu u sa tei wan möön bunbun beslissing te ka later a musu tja lasi da u. U fii bunu fa di a geesi kaita taanga di biibi u dee sëmbë taa de sa seeka sondi u de de seei. Kumafa a dee pau de aki, dee sëmbë abi de fanöudu hia u wooko möni, u mbei dee boto u de. Nöunöu de si kumafa di pasi ta mbei a baka aki dee pau u de wooko, ku dee pau u de mbei sondi ta kaba. Kumafa a de aki, a di eside de bi ta taki wan sondi. De taki taa fa de mbei di a geesi kaita aki de sa piki sëmbë taa. U de aki oo, hëhë u aki. Sama kali o kaita fu. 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 Sama kali o kaita fu.